Blessing Sunday, blessing, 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 blessing. Praises to the Most High, you know, who keep us alive. Give us health and strength every day of our life. Give us the knowledge and understanding and wisdom to continue to survive in life, you know. Strengthen we each day. One Nation family, blessings. One Nation stands alone. Speak Mi Mind family, yuh done know. Already know. One Nation. But yuh come under one umbrella fi all a di new subscribers. You know, once yuh come under one umbrella, yuh done know seh a one nation. And di one nation stands alone. So who waan rule demself from under di umbrella, just remember, one nation still stands alone. Anyway, people, unu know di do. Like, share, and subscribe to di channel. Please and thanks if you have not yet subscribed to the channel and you continue to watch and find yourself in that 23.8% who have not yet subscribed but watching the videos, please to take yourself away. Something gwaan happen over deh so, inna di 23.8. And yuh nuh waan find yuhself over deh, please. Alright? Mi know di whole a unu over deh a nuh hater. Di whole a unu a nuh jump fence somebody. But unu just fail to subscribe. So just hit di subscription button. Or if unu done know seh unu find unuself inna weh mi just seh a while ago, so be di case. There's nothing mi can do. Anyway, remember, continue to support my backup channel, Life is a Mission TV. Life is a Mission TV. Give the channel a subscription if you have not yet subscribed. A whole heap a unu over yah weh nuh subscribe over deh yet. Because if so be di case, di numbers over yah so, you know, it woulda show over deh. Might not di identical thing, but it woulda show, yeah. And it's a multi-purpose channel. You know, you never know what to expect when you're over there. Drama, cook vlog, outdoor, indoor, bar talk, rum and water talk, entertainment, news, commentary and a whole, you know. A lot of things over there, people. Very refreshing channel, you know, family oriented channel. You can sit down with your pickney and watch and listen. You understand? Yes, man. So just give it a subscription, and remember, in the comment section you have Tamika Douglas TV. She reached that 1,000 subscribers, but you know, she still need the assistance by you people watching the videos so she can get that 4,000 watch hours. Life with Gabby and Chevy still need like 100 and odd. I think the last time I looked, dem need 168. Is that so? Oh, what mi a seh? Yeah, 168 subscribers to reach that 1,000. So, mi a beg unu, just give dem di 160 odd now, and mek mi can tek dem off a channel and, you know, give myself a rest and pree somebody else, you know, who really want to do YouTube and come in with some content that, you know, we can look at. 'Cause mi seh, mi cyaan done di likkle weh YouTube a give. Di money weh YouTube a pay out, my likkle cyaan done it. And my likkle cyaan stop a next man from get. And a man deh and a woman deh. Yuh understand? Once dem come out here wid dem channel and dem a bring good content and dem have a audience gravitate to dem, mi cyaan stop dem, dem cyaan stop my own. So mi deh yah fi give any YouTuber a shout out once, you know, everything is appropriate and stuff like that. Mi nuh deh yah fi hold down nobody. Some YouTuber fraid fi give a shout out because dem fraid yuh channel get bigger than fi dem, or yuh a earn more than dem. Come on. Anyway, a nuh deh so mi deh, people. People, mi come across a video wid Marcia. She and her worst nightmare again. Mix up a dassa. But weh mi nuh understand wid da video yah, Marcia inna di video a seh, a tell her man seh she a Christian and she cyaan mix wid him and lie wid him while going to church and whatsoever. Mi nuh understand weh Marcia really a seh. Yuh understand? I don't understand. Which part a yuh a Christian? You's a backslider. If so be di case and yuh did really baptize it true, you are a backslider. Why yuh a pressure di man fi come inna church? When yuh find di use of God, when yuh find out seh yuh need God, when yuh find out seh God is di man to serve, dat yuh come out here and a force dis man. Den a go seh if yuh deh wid a man a year or two and him nah put di ring pon yuh finger, yuh gone, yuh run him weh. And if him nuh love, if yuh ask him fi come a church and him cyaan come a church even one night, dat simply mean him nuh love yuh. Dis is di same man weh yuh come pon social media come seh him love yuh and him check fi yuh and yuh big him up and yuh talk all kinda ass dead and cow fat. Mi don't understand. And at di start a di video, yuh gwine seh di sitten, pulp, wah? Pulp sitten another way her heart a gi her, weh she haffi have on di heart monitor. She have not feel dat for over 3, 4 days. 2 or 3 days, something like so. And it's because she not arguing anybody and di demons dem and di dis and di terror and di war and dat. So why yuh come out now waan argue wid Hadassah? Yuh know, she just cut yuh ears pass, cause yuh seh yuh nah argue wid nobody fi di next 2 weeks, yuh know. And wi gwine see. Not to mention, she did come out yah, she never call no name. She seh some a unu out yah gwine come and haffi apologize to mi. Which wi know, one a di main person she a throw in her word pon bout apology, because she have stated clear dat dat woman will have to come and apologize to her one day. And wi know who di woman is, such woman who migrate. But Dwayne come out and him mek di apology, dat big letter deh weh him write to everybody, have it all over pon social media. And him mek dat apology. But at di end a it, I don't know if a tag him tag some people or whatsoever, but him put a couple names well on at di bottom, which basically he's also probably telling dem, "Okay, I'm sorry also." Dat is people who him also mel around. Yuh nuh know seh Marcia tek it up and mek it look like seh personally Dwayne apologize to her. Look how much name deh down deh so and nobody nuh look pon it and seh nothing. Marcia tek it up and seh, "Oh, mi tell unu. Remember, mi tell unu, everything mi talk inna phone come true. Everything real, everything. And mi tell unu, unu nuh know mi. Yes, everything." I did tell, remember I talk couple weeks ago, yuh know. So dat nuff a unu come here and come out here, come apologize to mi. See Dwayne come apologize deh. Like Dwayne walk up to her or send her a personal apology. Him just put yuh name at di end of di paragraph weh him write. And a your name alone did deh deh. Him never call yuh and apologize to yuh. Him never send yuh a personal written apology. So weh yuh a come seh, oh, yuh a prophet? Cause yuh come out yah come talk. Yuh always waan own some simple likkle things. So what reason, mi nuh know. Mi nuh know weh yuh waan prove. Weh yuh waan prove? Seh yuh can see di future? A dat yuh waan prove to us out yah? Weh yuh waan do? Turn reader woman? Weh yuh waan do? Mi nuh know. Just tell mi weh yuh waan do. Cause yuh kinda love dat type a feel deh, yuh know. Weh inna dat type a something deh, yuh know. Cause yuh talk about it a lot. Even inna dis yah, seh di woman, true she sell a market, every woman weh sell a market or sell inna market district, dem work voodoo. Fi show yuh how strongly yuh believe inna dem something yah. A whole heap a people a sell sheet, yuh know. A whole heap a people inna di sheet business. So basically, yuh a work voodoo too, but your one nuh strong because your sheet dem nah sell. Anyway, people, I also, gi mi a minute deh. So, Marcia, weh mi waan ask yuh, yuh predict dat people will be coming out here to apologize to yuh. I wonder how much people so yuh did think a go come out come apologize. As mi seh, I know yuh sing about 99 24 hours a di day, seh she a go come do dat to yuh. Which I don't think yuh will ever see dat. And Dwayne come out now and, as mi seh, him mek a apology, write a apology to Donna and asking for forgiveness. And at di bottom a di thing, him put a couple names well weh him mel round dem space. Yuh was one a dem. And yuh feel like seh, see it deh? Yes, yuh word come to pass. Have you seen this post that Dwayne make recently about that apology? Let I read it for yuh. And if any one a yuh members lonely, your members lonely because dem really lonely, yuh know, so dem over yah so a watch. True dem lonely. 'Cause they are not members only, they are members lonely. Let I read this likkle sitten weh Dwayne post. To all you K-List people in America, Jamaica and Canada, I take back my apology. My apology only stand with Donna. The rest of unu, Canada, I take back my apology. My apology only stand with Donna. The rest of unu can off. So mi a seh, yuh never see that one yah coming. Yuh never know seh him did a go tek it back. Yuh come out here a brag. So yuh prophesy seh people a go come out here come apologize. Like him did single-heartedly point out you and apologize to you. Like when him apologize to the woman. Unu always waan size up. Well, anyway, him tek it back, mi a seh. Shabba did seh, any man weh give any woman nothing and tek it back, weh yuh call dem? Mister Tek It Back. Mister Tek It Back. Man weh give woman clothes and tek it back, weh yuh call him? Mister Tek It Back. Man weh apologize to Marcia and tek it back, weh yuh call him? Mister Tek It Back. Mister Tek It Back. Him tek it back, Marcia. So mek mi hear yuh come out come defend that now. Anyway, mek we get inna the video and hear her, 'cause Marcia want husband, mi nuh know wah happen to her. She want husband more than dry peas want water. And mi nuh know a wah so mek she just want God so. All these years, she seh she baptize already and she turn back, and it tek her how much, how much years fi see seh she want seek back God again. A nuh mi seh so, yuh know. A di people dem a seh so. Because to how she a behave, a must di people dem a seh so. So unu just listen her. Inside of yourself. Because you know when you battle with demons, 'cause you have to understand. Mi know mi start off like this, but you know, Marcia, you never know what Marcia will touch topic on different Mi tell yuh, categorize yourself as the name the way yuh call also. These Satan bloggers out there. Like yourself. There is lots of different contents in our lives that we can channel on. We don't have to keep on repeating the same thing over and over when our life is a content story. She a build towards mix up, that's a put yourself in that position to create things positive. Because she love come out yah come seh people a repeat, yuh know. And she a one a di biggest repeater out yah. If yuh listen 10 a Marcia live, if she nah talk bout anything specific and she just come out yah waan do a live because she waan do live because she waan mek up her kitty at di end a di payment of YouTube, and she just come out yah seh she a do live freestyle, just listen di live dem. Di whole a dem a di same way. Same thing. Just like when she a cuss, same way she cuss man, woman, everybody. So yuh nuh come out yah come tell nobody bout dem a repeat di same thing. 'Cause nobody nuh repeat and repo like yuh. Yuh do di most repeat and repo out here. Oh. And you also have to defend yourself also. So if people don't understand that their life is a content, you have to make it what it is. That's why yuh expose yuh personal business so much pon social media, because yuh life a content. Reality show. Where I have put that little skettle woman in her place, weh dem call Mix Up Hadassah. Mi see her over there with that video. Mi click on it and hear her talking about seh, oh, she hear, she see mi. She hear mi mek a video. And mi a go a church fi work obeah pon people, and mi nuh go a church fi do this because she hear mi. Mi have 8 days of revival and As mi hear that, dem a people inna social media, dem a real drama, some a dem, yuh know. Mi see one a run seh, "Lord, Marcia, yuh work obeah pon mi, mek mi decking drop down." Unu look yah, people, di whole a di decking drop down pon mi, di whole a mi material deh a ground. Marcia, yuh work obeah pon mi, mek mi decking drop down. Hey, dem people yah really drama inna social media, yuh know. Mi haffi laugh sometime, trust mi. That's why mi nuh know how some a unu tek social media so serious, yuh know. God know, mi nuh know how someone tek social media. 'Cause it come like unu nuh realize seh, despite there is a lot of reality out here, a lot of sensitive things happen out here, and serious things happen out here, no matter what, social media is just like a drama. Yuh understand? Some a unu tek certain things too personal, or some things weh yuh can just walk over. And dem remember seh yuh did walk over it. Yuh understand? But when mi see certain things happen inna social media and some a unu go up inna unu feelings, yuh know, like when yuh a bwoy and Christmas come and yuh mother carry yuh down a di park and yuh see di man dem a gas balloon and a sell, and yuh buy a gas balloon and true yuh a pickney now, yuh hold it and yuh mother deh pon, "Hold it good, hold it good," and by di time she coulda seh, "Hold di balloon good now," it gone, it gone up inna di air. A so it coming like some a unu just easy fi gas up over anything. Some simple likkle things weh mi see happen. And di people dem, like all such woman weh people just inna her neck so. Like dem a neck brace fi 5 years and she just stand up strong like Goliath. Like Samson and Goliath, she just stand up strong. Yes. Yuh know, and just a use prayer and win. Kneel city and push dem down like a tractor and a bulldozer. Yes, man. As soon as di woman come out and talk, unu have problem. Yuh understand? And dat di woman deh, people just stand up inna her neck so, like how dem stand up, di police dem over so, just stand up inna di neck. Yuh understand? And she must talk. But unu know when somebody come and go so, boo, boo, and drama unu out. It's like a shoes lace. Unu draw out and ready fi cuss and trace and gwaan di most way. Who unu to? A unu alone have feelings? Eh? A unu alone have feelings? A unu alone have pulse? Mek mi know. A unu alone have pulse? Oh. Come and predict things and she a go watch and see. But I'm here to tell you this morning, mix up Hadassah, because that's exactly what it is. You have a very mix up spirit. Your voice don't even sound normal. But I'm here to tell you, mix up Hadassah, you did a video 2 days ago. And in the week I came out here and I said that people from Lac will be confessing and apologize to me. Lo and behold, I saw Dwayne write letter. Nobody expect Dwayne to write letter, much less write a letter to you? To a lot of people. Oh, a lot of people. Oh. Mi nah work with Satan, mi working with Jesus. So that's fi show yuh seh. I only hope yuh see dat one yah too. When tek it back and so unu fi fuck off. Off. Unu hope yuh see dat one deh. Watching me every single day. 'Cause Dwayne tek it back. Him seh it only stand fi 99. Him tek all a unu name weh deh down at di bottom inna di blue writing. Him tek it back. Him nuh lock it back. Him tek it back. But everything that you say is wrong. The way you watch me, you're talking, you're watching me so hard instead of focusing on your own priority and your own life. Somebody a scold somebody weh a do di same thing to somebody else. Listen. And how much my man come around me and my man left me. And your audience is, oh, mi wicked, so di man can't stay with me. Then a which part my man left me? On a serious note still, yuh know, mi just feel like something nuh right, yuh know. Yeah, mi just feel like something nuh right still. Mi just have a gut feeling seh something nuh right between Marcia and di man. And Marcia mek it look like just to polish off things, see. 'Cause yuh don't know if she are not seen with di man, nobody nuh see her a go pick up di man pon di regular basis deh. Yuh know seh question a go ask inna social media. So Marcia know dat, so probably she just a mek it look like seh, okay, she invite di man fi come a church and di man refuse to. Dat mean fi mean him nuh love her, him nuh like her, him nuh check fi her, him nuh dis. Dis is di same man weh weeks ago, going into months, she seh, oh, her man love her, and she and fi her man lovey-dovey as him come in dem. Sometime di only reason why she haffi move because of di phone something, so she haffi move. Yuh know, far dat di phone something deh from di windscreen. Mi never know seh up inna di windscreen yuh push yuh head when di man go kiss yuh. I never know. And one day I a watch and di man come inna di van. And a yuh first mi see push yuh head a go over to di man. Mi nuh see no shadow move like di man go so and a watch di camera, cause him nuh want him face go in deh and then yuh go meet him. A your head mi see gone straight cross a di next window like a garland. Because yuh want people fi see seh yuh a kiss your man pon phone. But a nuh so it go. Yeah, a yuh a kiss him, but a nuh so yuh mek it look. Yuh mek it look like as di man reach inna di van, him want to kiss yuh and him want to throw him hand betwixt your legs and start to play with yuh. Because true, yuh mostly nuh have on underwear. That's how yuh mek it look, yuh know. So this is the same lovey-dovey man weh yuh come and talk and praise bout and, oh, me and my man, my boyfriend. No, not my man, my boyfriend goes out. You know, you see my boyfriend takes me out. You ever see me pay a dollar? He's always in pain. My boyfriend treats me well. My boyfriend, and yuh a go mek it look like yuh invite di man come a tent and him nuh come. A what kinda calling God gi yuh so? Thunder all a roll deh. This hours a di night going into morning, thunder a roll. I wonder if rain a set up, cause mi nuh mind nuh have to come out a my house a morning. Mi have snacks in yah, and mi have a lot a different juice. And mi favourite liquor deh a water. Then a which man can leave mi? No man can't left mi, cause a one ting wid Marcia, mi have more egg inna di basket. What happen to di man weh yuh did buy di ring for, weh yuh have to tell, yuh turn round and wear? Mi have man and man inna bungle, and I don't have to sleep with dem. Mi is a very attractive woman. Mi get man every day calling to mi. What is attractive? So just because inna yuh fandangles when yuh have dem on, but after yuh tek dem off and di man see yuh inna di dark or inna di light, him gone. And go to church. Or him scream yuh. And stay away from the temptation of life. How long yuh a go hold this, sir? How long yuh can do this, sir? Connected with the Lord. As soon as a tent deh pack up and yuh nuh achieve weh yuh a look for, yuh gone right back to square one. Just like Dwayne. Man left mi because mi nuh round man. Well, I made the choice. I, Marcia Campbell, made the choice that until then, when I was going to church in the week, I was not going to associate my body with no man. Because Listen why. Lead not to temptation. Listen why. When you are trying to find a place, bonjour, and you're trying to seek Father, you cannot mix. I am already not right. Mi already not right. So yuh seh yuh a Christian? I do not walk back yet full time in the house of the Lord. Yuh didn't even deh halfway about full time. For restoration. Mi looking for a blessing. So yuh want mi now fi go mix up myself with Looking for restoration. Looking for blessings. A wah so? A wah so mek yuh a look fi blessing? A wah mek yuh gone search fi Father God so? Father God a hide from all yuh, yuh know. So yuh go and search and search and search and search. Yuh better call di US Army. As weh Buju Banton did seh, helicopter inna air, bright light a shine a ground. One fish, mi fish, fish, vanish and dumb. Yeah man, yuh better call di US Army wid some searchlight fi come help yuh search fi God. Cause him a hide from yuh. God nuh waan see yuh. Weh God waan see yuh for? Somebody weh seh yuh born inna church and grow up inna church and yuh did baptize and turn back. And when yuh turn back, all did a gwaan good fi yuh. What amount a vacation, Paris, Daris, Saris, Italy. What amount a sandals, wandals, Marriott, all bout. So why now yuh a scrape up yuh face? Yuh a search fi Father God. When yuh face did alright and smooth, and nuh waan no patch, yuh never did a search fi Father God, but true yuh waan patch pon yuh face now. Yuh deh all bout a search fi Father God. Yuh inna church, di pastor nice, pastor this, yuh spread all kinda things pon di pastor till dem call di pastor. Pastor declare himself seh him is not that type of man. Now yuh find tent, evangelist tent, and yuh start rate this a person yah too. And then it come like yuh get closer to God. God nuh waan see yuh. Why yuh nuh baptize? Since di person weh a preach, whether reverend, pastor or whatsoever, yuh find out seh this person is so righteous, spiritual, and is a woman or man of God, whichever person it is, why yuh nuh gwaan go baptize? Baptize! Probably yuh find God easier and him come show up himself in front a yuh. But wah? Father God know weh yuh a look fi him for. Yuh a look fi him fi house. Yuh a look fi him fi husband. Yuh a look fi him fi riches. Yuh a look fi him fi all kinda thing. Dat is too much. Him nuh have dat fi gi yuh alone. And why yuh want all a dat one time? Plus yuh a set time and date pon it, 2025. Eh? Yuh want too much one time. So that's why Father God a hide from yuh. Unclean flesh when I'm already unclean too. Remember, me is a Yuh nuh want no more dicky dicky now. So what do you want me to do? Go hug up and kiss up with man. So wah dat have fi do? Yuh a Christian? 8, 9, 10 o'clock or 7 o'clock and go inna church. So wah dat have fi do? Yuh a Christian? And a hold up and a preach a God. Yuh a serve God? So mi can resist the flesh. Yuh nuh refuse some baptize, man. Yuh nuh seh yuh nah baptize. Round mi and mi tell him seh fi come a church and him nuh come a church. And him nuh want to come a church and him know seh woman is a Christian woman who is still there. And mi now fi go pick up man. So yuh talk about Yuh know yuh woman is a Christian woman who is still there. And she just seh a while ago, yuh know, she deh near, but she not there. And mi a seh she nuh deh not even halfway. But now she a go seh di man know seh him deh wid a Christian woman. A dat mek yuh nuh waan gi di man no more pumps? Eh? A dat mek yuh nuh waan no more dicky dicky? Lie. Something more deh behind dis, people. Wi nuh idiot. All these talk weh she talk. And hear her now a go tell big lie seh she a Christian and wi know she nuh Christian. Yuh baptize a di 10th? Yuh baptize a di 10th? So wi nuh see di baptism deh. I pick up the man. Didn't I pick him up? Didn't I go and pick him up and when mi pick him up? When did I go pick him up? Oh, you wasn't watching. Oh, you never have no credit for your phone. Didn't I went and pick him up a when? Was it Thursday or Wednesday night? When did I go pick him up, people? Wednesday? Was it Wednesday? The second day, the first day when the lady preach. So, didn't I go pick him up? Oh, you never have the credit. And yuh nuh pick him up from dat. Because dat was di day weh yuh warn him. Man nuh come round unu, man lef unu. And tell him fi come. If him fi stay outside. Oh, so does he need me to pick him up every day? No, he don't. Hold on. I am the one who So now yuh did a boast how yuh a go pick up yuh man. And wi fi stop dat, cause yuh nah stop pick up yuh man. A weh di Rasta Jah dis? Wi never know seh a wi tell yuh fi go pick him up. Or a yuh a muggle seh yuh have man can go pick up? A yuh a muggle, yuh know. Nuh pon mi, pon di woman dem out yah. Seh yuh have man fi pick up and dem nah have none. So how now yuh a come a talk? Mi nuh, people, mi get likkle water yah. Man seh yuh a real kunu munu. Weh mi seh? Yuh a real kunu munu. To pick him up. Or if him call mi, I don't have to pick him up. But if I'm on the road and I feel like pick him up, so him reach home pon time, then I will pick him up. It's not a urgency. I don't have to pick up nobody. Now yuh man weh yuh love, weh yuh mek it yuh point a duty fi go pick him up. Di man weh have him big spacious car, but him can't drive it go work. If I don't give him a ride and his son don't come certain time, him not gonna reach home until 9:30 when he coulda reach home 8:30. So him son spacious car and a fi him one. Oh. So if I'm not working and I'm on the road and mi deh close by him and mi can go pick him up, then what wrong with that? Nobody never seh nothing wrong with dat at all. Yuh did a gwaan like a yuh husband a go put di ring pon yuh finger. Ugly demon woman. 'Cause yuh look like a big obeah worker. Everything a obeah fi yuh. Which part yuh deh, wherever yuh are. Mi nah ask yuh. Yuh is a big obeah worker. Yuh nuh top oil up wid powder powder. Market yuh work inna. Thank you for the super chat. Yuh is a, yuh My mother used to do higglering. And my mother never used to oil up, oil up. But yuh know, yuh see when yuh believe inna something, people, di belief weh yuh have, yuh a go always feel like seh people a do di same thing. And this is why dem have this saying weh dem seh, "So a man thinketh, so is he." And sometime mi question it because not really, yuh know. Because really, yuh have People who can see something weh a go happen because they are very observative. They are a very observant person. So dem can see something weh a go happen or something weh happen weh five, six somebody weh deh round dem and nuh realize. And dem might talk, and yuh a go come and yuh a go seh, "Oh, so bad man think it so easy." No. I have seen things like this happen before. And it's just like a deja vu, days after, weeks after, months after, the same thing pop up in front of mi. And mi a seh, "Yo, yuh know seh X, Y, Z, ray, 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 ray." And yuh a go seh, "No man, so a man think it so easy, man. A cyaan dat di man a go do, man. A true yuh know yuh da do dat, mek yuh da dat, yuh a seh dat, ray, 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 ray." So, sometime mi waan fi believe inna di talk, so a man think it so easy. And di next time mi a seh no. But mi kinda understand with people like Marcia, weh get up every day a her life, no matter what the conversation is, the reasonings about or whatsoever, it's always this type of way she think about people. And not only about people, she talk about doing it also. But she mostly always a try fi seh people a do it. And when yuh check how she talk about it, about people doing it and how she woulda talk. "Who mi a go Africa fi yuh? I woulda pay mi last money. I woulda empty mi bank account fi yuh." Yuh have to believe seh this woman involved in this thing. Yes, man. She lead yuh to believe seh she involved in this thing. Because when yuh a go seh everybody know, like yuh a mek it look like true di woman sell a market. And di woman nuh sell inna market. Di woman sell outside pon sidewalk, based pon weh mi see. Yuh understand? And yuh a go mek it look like from yuh a sell inna market, yuh haffi involve inna obeah. From yuh a do higgling and a hold dem, put it that way deh, yuh haffi work obeah. So yuh a work obeah too, cause yuh a do higgling. Because basically, a so yuh waan put it. Like from yuh a do higgling, yuh a go mix up with whole heap a different people weh a do di same thing with yuh. So yuh haffi mek your thing work, yuh haffi a work with somebody like that weh do dem something deh. So basically, yuh do di same thing to Marcia. So a man think it so easy. Put it that way deh, a yuh dat. Yuh work inna market and sell. There is no seller in Jamaica weh nuh rub up with oil and powder unless you's a true Christian. Knowing the fact how you speak and how mi see yuh look one time when di woman approach yuh a Portland or wherever yuh from, and yuh head tie up, tie up and look like whatever, yuh sprinkle all kind a sitten fi mek sales. Yuh waan mi read yuh up this morning? Yuh know, just try fi believe seh a content yuh a mek still. It's just about content, but it's just di same way yuh come all di while just try fi mek content. And then yuh talk about people repeat, repeat, repeat. Because it's just something weh yuh talk about every day. Yuh understand? So yuh is also a repeater, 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 repeater. Yuh coming like back in di days when a man put a LP pon a, weh it name deh, a changer. Yuh know dem, di vinyl, yeah. And him know seh party a keep, but him come early, cause inna dem days deh, a nuh late dance and dem sitten deh, so things start early, but sometime di selector will come, sound string up, selector just put on a one LP and put it pon repeat and go weh, go hold him beard and eat some food and come back. So by di time di LP fi repeat, him deh back a di dance. A so yuh coming like Marcia. Yuh coming like when dem put one old time days, dem put LP pon repeat. Oil and powder woman. Yuh want mi to, when Satan don't like people of God. And when Satan don't like people of God, they're gonna speak just like you. Another experience. This is another experience of her don't like people of God. Anything mi seh out of this mouth yah, from I have been on social media. I have not heard this woman mix up that, so seh nothing worse than what yuh seh bout such woman. But yet still, yuh seh what yuh just seh. So, yuh only leave mi fi classify yuh as di same thing. Yes, yuh only leave mi fi classify yuh as di same thing. Cause mi nuh hear this woman yah. This woman just come out, come talk. Drama yuh out and talk about weh yuh put out here. Yuh understand? And yuh a go seh weh yuh seh. And yuh do worse than she to such woman. So weh yuh classify yuhself as? Nobody don't have 100% predictions that I have. And I have been doing it for years when I'm keeping my church. The problem is this. So how yuh can't predict yuh life and yuh family life? Because God has been with me all the time. The problem is this, that I curse, but yet God show me things. And a it unu cannot tek. Because unu feel like seh God look at the words that coming out of mouth and not looking at the heart. But I'm here to tell you this morning, God is working with the heart. God really a work wid yuh heart? Or is a monitor a work wid yuh heart? Mi nuh know. A God a work wid yuh heart or a monitor? Right now, God can't see yuh heart, yuh know. 'Cause the colour heart weh him gi yuh, another colour deh it have right now. The colour heart weh God give yuh, a nuh it yuh have now. The colour heart weh God gi yuh, a nuh it yuh have now. A nuh colour yah. Him can't see it. Black. And man is not my problem. And that is one of the reasons why you people cannot seek the kingdom of heaven this morning, because unu worry about the flesh too much. We can't wait fi the tent done. The tent done yet, people? We can't wait fi it done. Flesh fi all 2, 3 years. When mi nuh deh wid no man. Time see the tent done. 'Cause when the tent done, a change again. To have man round me 24/7. Because when I'm in my trials and tribulation in my past life or in my life, mi nuh see no man. A lie yuh a tell. A lie yuh a tell. Move, yuh too lie. Yuh too lie. Fire fi yuh. Yuh too lie. Nuh yuh seh yuh and the man name deh pon the lease a this big, spacious apartment that yuh have? The empty apartment when time yuh talk, all when time the TV a play a echo. So yuh mean the man nuh do nothing fi yuh? Remember seh yuh can't rent no apartment or lease no apartment, yuh know. So mi know seh pon that deh sitten deh, pon that deh lease deh, a the man name first weh a that stand, and yuh might be co. Yuh know? Yes. So yuh mean the man nuh do nothing fi yuh? If we fi go by weh yuh seh right now, yuh know, a the man mek yuh live under one roof, yuh know. Unu ungrateful, eh? Or unu talk things and nuh memba weh unu seh? Or unu just talk things fi views and content, and when the right time come, and unu fi speak in defense of unuself, unu let down unu own self? Because a great thing that the man do fi yuh, aye. Put a roof over yuh head weh yuh couldn't afford fi get because yuh name nuh good. Red ink. Come on, Marcia, man. Yuh too ungrateful. All of a sudden it come like this man yah weh was the best man to yuh a the worst man. The best man who over a year and had yuh and him a talk. We just know him inna social media fi probably about 3 months now, if so much. Yuh understand? But yuh seh a year and had now yuh and him a talk because yuh want it look like seh a nuh five man yuh change within year and had. Yuh understand, Marcia? Him a the best man. And all of a sudden, one likkle 10 mek the man a becomes the worst man. No, sir, that nuh look good. Ungratefulness that. Us speak to man out there, and man only can do a 10% for us and cannot even do 30 or 50% for us in our lives. So why focus? Yuh shouldn't a depend pon man at this time and age. This time and age, yuh shouldn't a depend pon man. Why focus on man if they cannot pay half of your rent? Why focus on man if they're not even going to marry to you? So when it comes Wedding bells singing. I wish on a finger. Other one, other one, other one. Mi is not a woman who catch up, catch up with man, man. If a man see mi and him start go with mi fi a year or two, it is time to put on the ring on this finger. What yuh bringing to the table? We nuh want a chair. We want something on the table. Fast to let you go. If I invite you to church and you don't want to come, and you claim that you love me and you don't want to be in the presence of the Lord, I will drop you like a hot egg, like a hot egg. So after all these years weh yuh stay so far from the Lord, that now when yuh want him, him a hide from yuh. Why yuh waan crucify the one likkle man now weh yuh want fi come? A weh yuh waan do? Yuh want the man come up a church, the pastor read him up. Oh, yuh want pastor bawl out the man deeds, cause yuh know, yuh seh pastor very holy, yuh know. So probably now yuh want the man fi come a church. Fi pastor see him and point him out inna the crowd, cause yuh want pastor fi expose him fi see if him good or him bad. And that's why yuh ain't a problem fi the man come a church. Because if you have been hiding for God, from God for so long, fi somebody weh seh yuh already baptized already and yuh grow up inna church and yuh young, that now when yuh a seek him, him a hide from you. Yuh waan crucify the one likkle man through him nuh come a church. Unu waan have control over man too much. And every time weh yuh seh a go work, we agree, yuh have a relationship, yuh supposed to can work it out. But a nuh all the while the man a go can work out the relationship, the whatever yuh want fi work out fi suit yuh. And in vice versa, a nuh every time yuh a go can adjust and work out fi suit him. But at the same time, unu fi have a understanding. And if a this yuh a go use fi seh yuh waan dump the man, something nuh right, and something more than that. So let me tell you something. When you look at this girl on social media, weh name Marcia Campbell, I do not put man in front of me. All dem dicky dicky and foot pon shoulder weh yuh nuh have no back. And when yuh done put the foot pon shoulder, yuh know yuh back a go hurt yuh. And yuh do it, and now yuh just a know seh yuh nah put man in front a yuh. I am going to church. If me and you in here, I am going to speak to you about the word of God. And if you seems ungodly, me a dump you. Too much excuse. Because mind a the man let yuh go, yuh know, Marcia. Jesus, me nuh see man. Mind a the man let yuh go and yuh want it look like a yuh let go the man. So when it comes to me, I know where my priorities lies. And I know who is my waymaker. But when unu come on social media and I read the comment, I can see that What a ratty the fact. A let go, she seh she let go. The man let her go and she a seh she let go the man and the man find one platform. Social media just explode. The man weh yuh a hide fi so long come out pon a platform. So, mi a tell yuh. So nuh bother with it. Anything mi seh out yah always come out to be true. So don't bother with it. Mi come out here and talk before Dwayne wrote a apology letter, and I said people will be coming out and apologizing to me, and they will. Mi a go ask yuh again, so yuh never see it? Inna yuh crystal ball seh him a go tell unu fi, and him tek it back. Yuh never see it? Before even that, and I saw it come true. Unu might not see it because unu refuse to see it, because guess what? Unu feel like, oh, unu don't want give Marcia the credit. A credit yuh a work for. Understand? So I am just telling you, nuh bother try it. Mix up witch woman. You is a witch. When yuh come out here and tell we seh dem a go come apologize to yuh, she a tell yuh who and who. A this mi a seh to yuh from weh day, yuh know. Yuh cyaan just come out here come randomly seh people a go come apologize to yuh. Because yes, it can be possible that somebody come out here and seh, bwoy, probably dem go turn Christian and dem just seh, bwoy, cho, mi a go send some apology to some people weh mi did a mail round. That nuh mean yuh a prophet, Marcia. So at the same time, yuh should come out and seh, just like how yuh claim to seh such woman a go come apologize. We siddung and wait fi see if that a go manifest. We siddung and wait. And like how yuh know seh Dwayne was one a the man dem weh a go come apologize, yuh should tell we seh him a go tek back the apology too. Mi seh tek it back, tek back the apology and tell unu fi Half. Yuh understand? Yuh shoulda did know dat seh him a go tell yuh dat too. Den now woulda seh yuh a prophet. But yuh cyaan just come out here and seh things randomly weh possible fi happen, because, as mi seh, yuh know, vehicle a travel out a road. Yuh have a intersection deh so. Yuh a come and seh, 'cause dis a so some a unu weh talk bout unu a read a man and unu a obeah man and all kind a sitten yah so unu gwaan, yuh know, like unu tek people fi idiot. But unu can unu fool who unu can fool. Yuh understand? Because if mi have a road out deh so where there's a intersection weh car a drive up and down pon, and yuh a go come out here, "Yes, I tell you, there is a accident is going to happen here. Yes, I tell you." When di accident a go happen? Which date? Which month? Which year? Yuh nah tell wi dat. But watch it now. 2 months down di line, one accident happen. God forbid it be one fatal accident. Yuh know seh di preacher man did come and seh it a accident a go happen yah so. Di preacher woman did come and seh one accident a go happen yah so. Unu never memba? A it dis to rahtid. How can it be it? Di preacher man or di preacher woman or what kind a man or voodoo or whatever man it is, never tell yuh no date, no time, no month, no year. But him come tell yuh something weh is possible to happen, because it's a roadway weh vehicle a drive pon, vehicle a traffic drive pon it every day. Plus, it's a four-way where four-way of any roadway, four-way intersection a weh di most accident happen. Reason being, most a dem nah no stop sign. And some people always think seh dem have di right of way. And if yuh come at a four-way and there is no stop sign, nobody have no right of way. Everybody fi stop. And di one weh reach there first proceed. But people nuh know dat. So a man just come and him just drive out a di road, boom, accident happen, and yuh a go own it, seh yes, a di accident dat weh di preacher waan tell yuh bout. Well, a Marcia a dis. She come out here come tell yuh bout things what is possible to happen. And then when it do happen, whether months, year or days after, she own it, seh she a prophet. Gweh. Think a so yuh prophesy inna life? Yuh a one a di false prophet weh dem talk bout. You don't have no life. You're a lonely woman that never experienced nothing good in life. You is like a woman show her big house in a country where yuh nuh have not even a one room. Going to the market with goods, but you have to struggle to sell it. She couldn't so brave a show big house pon social media seh a fi her own. You come up and know seh people a go watch her when war. Same thing over and over, meddling in people lives. Weh yuh nuh have no business when your own a spoil. A weh di rahtid dis? Look who a talk. You have to go a market go sell. But yet you can't even real, you can't even afford fi go a doctor good. But yuh live a foreign and yuh nuh have a storefront. Yuh eat, sleep, bathe, sell inna yuh vehicle. Roach, rat grow inna yuh vehicle. Yuh haffi drive from state to state fi sell inna yuh vehicle. So how yuh... Oh boy. Life is really unfair. I can't even tell when last you probably even got Or I should say, people is really unfair. You don't have access to things that people in America have, but yet you're What yuh have in America weh yuh have access to? Taxpayers free health care? Because di people dem seh mi fi stop seh free. But it is free for you because yuh nah pay fi it. But taxpayers' money, hard working money, people who are still 55, 58, 60, weh still out there a work and a pay tax. When yuh stop work at a tender age and not pay none, a fi dem money yuh a live offa. Wid yuh facey self. Yuh feel like yuh can downgrade and disrespect no Jamaican? Eh? A third world country wi inna, and most a wi a live far better than yuh, Marcia. As mi seh, di woman come out here weh day come show her house. It's not a woman dis weh mi and her tek tea, yuh know. Because she run out pon mi one time and mi haffi fix her, and from mi fix her, mi nuh hear she pop down again, yuh know. Yes, from mi fix her, she nuh really pop down 'cause mi did use some nice wall nail inna di zinc. So no breeze nah blow it off. So nuh like mi a pick up fi her. But a di way dis one likkle nasty slime ball one yah a talk bout Jamaican and some a wi deh fi dis and some a wi dat. If it's a case weh yuh haffi go inna yuh pocket and tek out money fi pay Marcia, yuh couldn't do it. Yuh couldn't do it. All di years mi a watch yuh, yuh deh a foreign, Marcia, and pull up a McDonald and all these restaurant. A one time mi ever see one 20 US dollar inna yuh purse. Pay $1 and silver. Mi never see a $100 inna yuh purse or a $50 yet. One time mi ever see a $20. And pay $1 and silver. So if it's a case weh yuh haffi go inna yuh pocket and pay fi all these health care weh yuh a talk bout, probably all some a dem a sitting here, yuh woulda never see therapist and yuh woulda never see rapist, yuh woulda never see dentist. Good pon yuh too. Jamaican dem weh yuh a talk bout, wi have more ambition than yuh, and wi nuh get no opportunity like weh yuh get. Living like a fly without wing. Priority lies and interfere with people business. Mi nuh frighten fi man. Mi a 51 year old. Mi used to man. Mi live with man from inna mi 20s until mi a 34. I'm married again and live with husband fi 10 years. Yeah, and nobody nah stay with yuh. Something wrong with yuh, boy. Mi used to relationship. Man should not be our priority when it get to certain age. And people are going through Something wrong with yuh. Probably deh so spoil like when Beryl come down a Saint Elizabeth and no current nuh down deh. And di people dem meat spoil. Move! Sicknesses that are taking them out. A pure young people in dem 50s and 40 dying. So any special age set pon people fi pass? Weh name Turkland, do not disturb. Why any special age set fi people fi pass? Do not disturb me. People, bless up unuh self, yuh know. Just hold dis yah likkle Sunday Martin. She sick, mi man. Everything yuh come gwaan like Jamaica, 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 Jamaica dis, Jamaica dat, Jamaica dat. Who yuh to? Big and worthless like America and come a talk bout Jamaica, Jamaica. Weh yuh have achieve? Eh? Weh yuh have achieve inna America fi talk bout Jamaica and third world country and who live a Jamaica a suffer and who have dis and who nuh have dat? Leave it to somebody weh have something. Yuh cyaan compare yuhself wid nobody 'cause yuh worse off than wi, because yuh inna a land of opportunity fi over 50, nearly 45 years. When mi seh, dem seh yuh go when yuh a 8, 9, so dat a wah, 43 years. And a good a more than dat because yuh nuh know yuh age. 'Cause one a dem seh yuh mek mistake and seh yuh a 61, and from day one everybody a seh yuh a 63. 'Cause di woman dem know yuh fi how long down a country, seh yuh a 63. Yuh cyaan compare yuhself. Yuh shouldn't have di heart fi a compare yuhself wid a Jamaican because yuh nah nothing. Nothing. Yuh just a batter, batter, batter round so. I know yuh waan run to Father God. And when yuh deh pon top and feel like seh, okay, yuh can fly high and soar, yuh never memba Father God. But now yuh wing clip and yuh drop. Yuh seeking, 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 searching. Every likkle prayer meeting yuh hear, every likkle church a keep yuh waan go. Yuh coming like dem young gyal, as dem hear a pan knock, dem run gone 'cause dem love dance and party. As yuh hear, "Jesus! Hallelujah!" yuh run gone. Because yuh a look fi God, yuh feel seh God deh deh. God nah stay and wait and look pon yuh. Move! Yuh want a life at dis age. At dis age, when yuh suppose to a look fi retire, yuh just want life. Move! Yo, serpent. Speak mind, people. Thanks for watching. Come to the end of another video. Bless up unuhself. Happy Sunday. Remember, don't eat too much. And remember, mi always tell unu, don't eat di Sunday Monday a morning time fi breakfast, and don't eat di Sunday Monday fi lunch. And di people dem work. Nigga rights a go ketch unu, because Sunday Monday food always mek yuh waan sleep, and it nice, yuh know. So it force yuh fi waan eat it. No. Hold something till yuh go home, yuh eat di Sunday Monday. Don't drop asleep pon di people dem work, 'cause some a unu a work wid some people, yuh know, weh dem waan see unu up pon unu foot all, unu fi work 9 hour and dem waan see unu 10 hour. And if unu even tek 2 minute outta dat, dem waan fire unu. So, unu know it go hard. Dem seh work hard fi get all over di world. Some a dem yuh haffi stoop too low fi get dem. Yuh understand? It might out deh, but yuh haffi stoop too low fi get dem. So memba, nuh bodda eat di Sunday Monday fi breakfast or lunch. Save it fi Monday dinner. When yuh deh home and yuh can sleep, by di time yuh fi wake fi go work tomorrow morning, dat wear out a yuh. Yuh just get up and drink a nice cup a tea. Yes. Alright? Unu know di do. Like, share, subscribe, tell a friend to tell a friend. Hit di thumbs up on di video and please to watch di ads. Continue to support my backup channel, Life is a Mission TV, and Life with Gabby and Chevy is in the comment section pin with Tamika Douglas TV. Give dem a subscription. Bless up unu self. Bless up. New week is up on us. Yuh know, it almost a reach di middle a di month already and di month just start. Time a fly, people. Time a fly. Time is not waiting on anybody. And dis a probably weh Marcia did think seh time did a go siddung and wait pon her. So when she waste out 40 odd years a her life, she woulda have chance to get it back. It ain't be so. It ain't, how mi shall put it now? It won't be so, Marcia. And it will not be so, Marcia. Right now, time done pon yuh. Time done pon yuh. Just gwaan survive from di likkle freeness weh yuh a get and di likkle dis and di likkle dat. Nuh expect fi get no husband, no house, no millionaire, and nothing weh yuh a ask God, ask for from God. And a talk bout from 2025 yuh haffi get dat. Move from yah so. Bless up, people. Mi a gone.